Vinaka ga na kena ivakarorogo, na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. O cei tale me tokoni kina, kua ni o dredre. Baker's Fresh Breakfast Crackers. Okay, me vaka ga na vei, au dau na taro, veitaro vei kemudrau. O cei liu, liu na yaloka se liu na toa? Tamata. Ni cava, ni cava, e liu na cava? E liu mai vuravura, o cei liu mai, na toa se na yaloka? Sa na ka na vakasama meda vakasamataka vei kemuni na tu qori, ni sara live tiko mai, ni biuta mada mai. Io. Qo na taro e dau tu vakatarogi tu mai, mai liu, mai liu, me yacova qo se se bera tiko ga e dua e sauma. Io. E liu mai na yaloka, right, se liu mai na toa? Cava mada na nomu rai iko? Au, na noqu rai o yau, ni da dau liu mai na yaloka. Liu mai na yaloka. Io, baleta au vakatoa mai vale. Io. Au dau raica tiko ni sa tiko na toa, qai liu mai na yaloka. Io. E, ko raica sara na yaloka. Io. Io. Io, na toa e vakavuna mai na yaloka. Right. A raica, kena ibalebale o cei liu, o iko, o cei liu? Toa. Au liu na toa. Liu na toa, ka dina, e? Na gauna rau sa mai tiko kina dua na toa tagane kei na dua na toa yalewa, sa qai kune na yaloka. Io. Right. E? Ma kune tu mai vei o toa tagane. Ia, dua na taro levu eda dau vakataroga tu, da veiwalitaka tu ena vanua ni soqo na, e cava? Au kila ena liu ga mai na toa, baleta ni rau vei-fix-taki ena dela ni Vunivau, dua na toa yalewa kei na dua na tagane. Ena bogi vula. E sa na sucu kina na ruve. Sega, dau veitalanoataki vakalevu vanua ni grog ya, vaka me ka ni veiwali tu, e dau liu mai na toa, se liu mai na... E, niu raica vakamalua na, au dau biuta lesu ga na italanoa kei Noa. Io. A liu ga mai na toa. Io, ka dina, sega ni tukuni na yaloka, e? Sega ni tukuni na yaloka, qai biu tu ga me qai mai ovi, ratou qai vakaovica tu i loma, oti sa qai... E sega ni tukuni ena ivola. Na toa qai ovica na yaloka ni elefaniti. Elefaniti me vuce. E sega ni volai ena ivola ni ra vodo mai ena binibini yaloka, era qai mai toa ni sa ra out mai na waqa. E warai, e? E warai. E sega. Sega. Kemudrau, kemudrau, keitou kece qo Sunday school, kemudrau. Io, ka dina, ka dina. Kemuni, Sunday school? Au sega ni dau Sunday school. O tukuna ga ya, keitou lai, cava qo, lai television. Se bera o cei qo, se bera o Qoma. Sa rauta mo na lasulasu tiko, e? Kena ibalebale, keitou ni se tu qo i vuravura, se lala sara tu ga o Viti. Se bera na toa, se bera na yaloka, se bera na ka kece. Sa rauta me vei ira kece na kawa ra bale, a duri ga na vutu. Au kila ko mo manumanu tiko. Ia, vakarau ni vinaka ena yakavi vinaka nikua, au baci raici iko tiko, dua na ka baci tiko lomamu. Sega, au raica tiko ga na nona ikotikoti qori. O cei, sa ikavica vata ni gauna drau vakawati o nona ikotikoti? Sega, raica. Sega ni sa vakawai vaya. Lesu ga o tua. Io. Ni sa so tale ga vei koya. Mo drau wase. Me soli tale ga e so vei koya. Iko mo tovolea mo vakai ira na wekada na Idia. Io. Lako vaqo, kauta ga nomu barasi. Ira na draiva ni taxi. Ise kodi, bou. Ira na draiva ni taxi. Qo sa tukuni tiko a tukurumudu. Io. Me tawase rua i loma qo na uluna, me tawase. Oi, drau kua ni ka, o koya mada ga qo vei au draiva ni basi qo. Io. Dua tale tu na barasi. O koya sa kawa tu koya me tawase na uluna. Io, me tawase. Me dua me bale vaqo. Io. Ko na kena vaqo qai koti me cou. Oi, da tukuni me na koro me amugati. Vakarau ni vinaka na yakavi vinaka nikua vei kemuni na marama tina, na kena vakabauta tiko ni vakayakavi totoka. Moniti tu qo, dua tale na macawa vou ni qaravi itavi, levu ra sa suka tu yani. Sivi na yaqona na bogi ni Siga Tabu. Io. Era sa baci veibuku tale tu mera lai grog ena bogi nikua. Donu vinaka sara. Vei kemudrau na veiwekani, macawa sa oti, Siga Vakarauwai keitou caka soqo tu mai na koro. O, sa rauta me off na talevoni. Siga Vakarauwai. Io. Dau vakavuqa vei keda meda dau marautaka se da solevutaka ni dua e cegu na nona cakacaka. Ka dina sara. Yabaki 55. Dau vakayacori na kena saqa na kena ni sa cegu na nona cakacaka. Au nanuma ni ra dau cegu mai na kabouto. Io, ko dau ka vata na kabouto, ni kabouto caka tiko veisiga. O, wananavu. Io, koya qo noqu brother qase. O koya tu ga na koro. Tu ga na koro, tu na koya me caka nona siga ni sucu ni sa yabaki 50. O, vinaka, vinaka vakalevu. Tu na koya, maleka cava au taroga, na cava me caka nomu siga ni sucu ni sa yabaki 50, 50, tu na koya. Qo sa veimama na century. Veimama na century, me caka noqu siga ni sucu, niu sa vaka me Golden Jubilee. Yabaki 50. Vanuinui vinaka tu yani. Vanuinui vinaka vakalevu vei kemudou tamai Faustina, na nomudou vakamenemene, e? Right. But kalougata o ira era caka nodra siga ni sucu. Donu. Se lakolako yabaki mai qo sa yali. Na sega ni tukuna ni sa yali. Na ikarua ni 50 qo sega ni macala. Io. Koya a caka kina, tukuna o koya me caka rawa na noqu yabaki qo ni se, au tu ga na koro, me caka ga noqu siga ni sucu. Niu sa yabaki 50. Nomu yaca baci wavoki tu i loma ya. Vakadua, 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 vakadua. Au vakasamataka sara na nona siga ni sucu dua noqu tavale, qase toka vei au, sa via yabaki 50 tale tu ga. Qai ratou yaqona sivi tu yani o ratou na matasere. Right. Ko na gauna sara ga me ratou laga kina ko na happy birthday. Io. Kila na se cava ratou qai laga? Io. Baba Black Sheep. Tu cake o tavale. Io. Vosavosataki iratou, cemuri na matasere. Io. A kakua, ko tale dou qai celebrate-taka na siga ni sucu qo. Io. Tuba kece. Tuba kece, qo siga ni soqo ni Sunday school. Se qo siga ni soqo ni kindergarten. Io, io, io. Io, na nomu ratou sa soqo ni kindergarten. Qori na yaqona sivia qori. Yaqona sivia? Right. Sa dua na happy birthday, sa yaco ni Baba Black Sheep. Bobo. Bobo. Takela. Ia, vanuinui vinaka tu yani vei kemuni. kece sara, levu era caka soqo tu ena mani macawa sa oti, kakavaki tale tu ga na macawa oqo. Right. Vakacava na qito na macawa oqo? Au sa vakanuinui vinaka tu, au na tiko mai, keirau na tiko vata kei Demesi ena sotasota tale ga ni Drua na macawa oqo. Drau tiko vata? Wara na, e cava, me tinai Debora. Io. Na sotasota ni Drua vata kei na matatimi ni Blues ena vakayacori mai Lautoka. Right. Io. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni mai na siti ni suka kamikamica. Rau na tiko yani na veiwekani oqo, rau na tiko vata mai Lautoka ena macawa oqo. Ena vuku ni qito namaki. Da nanamaki tiko kina na noda matatimi ni Drua. Lako vakavinaka sara, vakacava na qito na macawa sa oti? Ke ko via sarasara, io, na post, kevaka ko via dua nomu tikiti, sa tiko qori na Viti FM Facebook page. Right. Io. Va sauma mai na taro. Right. Baleta mo rawa ni vakatikiti vei kemuni na wekaqu mai Savara, i Suva. Right. Io. Free tikiti. Io. So, sema yani na. Vakacava mada kevaka e tukuni vei iko ni sa dua na leqa vei iratou na timi na macawa oqo? Me leqa na cava? Me dua vei iratou. Mo lade. Vasauri sara ga na vakarau ya. Qori. Vasauri sara ga. Sa tukuna o coach. Io. Dems. Qai sa raici iko ni ko wawa vuki tiko vata na nomu itaba. Mo reserve ni ref. Au sega ni via ref, au via lade i loma ni rara. Io. Cava nomu itutu? Au na lade i loma ni rara, kemudrau na wekaqu, kila na cava? Au full back. O, ena nomu au full back, me ra na qoro ena tamata ni sa vakatubutubutaki mai na volo. Oi. Niu sa na lade maliwa lala. Sa dina. Lade maliwa lala, au na vakataro sebalavu tu ga. Oi. Vakataro sebalavu. Io. Kua ni vavava. Sitokini, au na kerekere me nuka ni liga. Ko na ga vei iratou. Sa na vakarau cake qo, dou veikoti. Au nanuma na mataqali catch ball va. Io. Sa cici na ball sa ni ciqo tu ko, rau qai ligana i ra, rau i ra. Dua ni cake. Au na qai dua lai cake. Sa qai lako ya. Au sega qai ciqo. Oi. Qori sa vaka ra kidavaka na matanisiga na kulina, matalailai. Turaga kei na marama, dua tale mada na noda cegu lekaleka. Io. Ni ra dau dolava na kulina, dau veidraki lekaleka. E, o ratou na lewe ni timi, ratou dui davo sara ga. Dredre Ga Mo Cegu kei Bakers Fresh. Breakfast crackers.